Ebi byona byizireho bwanyima ya bamwe omu basiraamu okutabariza Sheikh Kamara Abdul Majidu ngu tarakozeise gye sente ezi Purezidenti yaabahaire kandi ngu n'emotoka eyaabahairwe naagitwara aha baara oteireho n'okutambura omu tauni ajwaire empare ngufu ekyareeteire bakuru b'abasiraamu kuruga Old Kampala bakahandiika ekihandiiko ekirikumwemereza ekyatabwire bamwe omu baabaire nibamukunda abagatsimbagaine n'abaatabarize barikwenda embaririra ya sente Ezaabahairwe ebiro 17 by'okwezi kwa kashatu 2018 eki zaakozire. Sente omukoro gw'eizooba eryo, Purezidenti akareeta miriyoni ikumi kaashi yaaza ofiisi z'obusiraamu ezi yaahaire disiturikiti kazi waitu kandi miriyoni kyenda State House yaazireeta yaazita aha akawunti. Ba nibabiiha munonga kwonka naagira ngu ninza kuronda obujurizi obukumara kudifendinga Purezidenti Museveni na gavumenti ye ndikubooreka ngu miriyoni kyenda tukazakiira ziri aha sitetimenti. Miriyoni kikumi. Aha miriyoni kikumi tihaine kantu aku aratukorire nangwa tukareebaho nitwe nitureeba ngu haine eki atukoreire. Ebizimbe niho biriba byahika. Nk'omuzikiti twenka tukakwata sente ezaabaire ziri ez'omuzikiti nkaitwe aha omuzikiti kwonka twagura amabaati nago akagaremesa kuza aha irwariro. Sente n'ez'okurya burya tarikutuhamu katiinisa nkaitwe ab'akakiiko. Ekikonde n'okusindikana byimukireho bwanyima y'okubagira ngu eitaka eririkwingana hiika 25 ahu omuzigiti guri hamwe n'amashomero g'abasiraamu n'eitaka rya Kiribenda, Ishenkuru wa disiturikiti Kadhi oyemereziibwe eryamuhaibwe omugabe ngu n'ahabw'ekyo Baamutaho amaryo naababingamu. Obusiraamu bujja kusigala wano okuba bwazaalibwa wano lino ettaka lya busiraamu okuva 1800 eryekiwunda lyettaka lya kimunyina agendeyo nerino ettaka nga nzaalibwa wano kitange yazaalibwa wano Musa Mukasa yebase awo kiriba edda tayinza kusikira wano. Obaire akuriiremu okusaara oku Sheikh Muzafaru Byandara, obwahati ori Imam w'omuzigiti gw'eitendero aherebwire abarikuhakanisa Kadhi kandi nawe tibimugyendeire gye. Tukayana alidde sente alidde sente ate namwe muli ku sente za busiraamu zemulya. Tolowooza nti njogera bya kubbali. Ndi ku memba ya management committee. Nze secretary for da'wah. Now you are getting wrong to think that the, this place is not belongs, belongs to me. Nkibuulira buli muwalimu yenna ayimirira awo. Gwe toyimiriranga ku kituuti n'olowooza nti bonna bonna b'oyogereramu basiru nga bw'olowooza. Bwanyima y'ebintu kubaza omu maraka, bagambiire abasiraamu ngu omu mukoro gwa Purezidenti bakarugamu n'amabanja ga miriyoni 16 batyo bampanza kugashashura eki ab'akakiiko bahakaniise. Kandi akakiiko akaabaire nikatebeekanisa omukoro gwa Purezidenti, ebintu tukabiheebwa ebi naabaire ninkozesa byona nkabiheebwa nka ntaine eibanja. Mbwenu tinkumanya miriyoni ikumi imwe mukazitahi. Gashakwa Mike Atwakiire.